Ech begréissen iech zréck zu enger weiderer Episode vu Splatoon 2. Jo, mir stinn nach eng Kéier bei der Këscht hei, wëll ech mengen, et ass haut déi lescht Kéier, wou mer elo während, also virum Final Boss kënnen oplevelen. Ech denken, déi schlechste Waffen luede mer op. Jo, déi dote maache mer dann eng Kéier, also déi mierkt ech hunn och erëm de Maximum vun deene klenge Bällercher erëm fonnt an hei och de Pinsel, wou mer och net sou staark mat deem sinn. An wann de Final Boss wierklech mam Hellendoppler gespillt gëtt, dann kënne mer eis eng Ronn um Kapp kraze giff ech soen. Voilà, ech denke mir ginn da lo rëm zréck op Lel Zon 5, mir haten hei alles wierklech elo scho gemaach. An haut steet dann eng onroueg Kugel um Strand bevir. Ech si mol gespaant, wat dat soll ginn, wëll dat gesäit schon ganz, ganz interessant aus, dat dote, géif ech mol behaapten. Voilà, mir kucken dat elo wierklech hei un. Also Dir mierkt, d'Welt 5 spills de och nëmme sou, andeems de ganz Zäit hin an hier spréngs. Ech hoffe mol och, dat niergends sou mécht, wëll alles anescht ass wierklech Quatsch. Also eng onroueg Kugel um Beach. Do mécht se vläit Quiitsch. Mir kucken dat elo mol, wéi dat hei ausgesäit. Sou. Oh, okay, dat heescht Bowling Reloaded. Ja, okay, mer kënne mam Helderoller dat Ganzt hei ugoen. Voilà. Also, da mierkt ee wierklech, deen hei Level hätten se missen direkt maachen, menger Meenung no. Mir gi lo mol net do. Dat ass och en Trick fir en Deel vun der Bowlingkugel fäerdeg maachen ze loossen. So, okay, lo mal eng Kéier kuerz verschnaufen, well dat do war schon intensive Fight direkt fir den Ufank vum Level. So. Alles och ëmmer hei propper ewech maachen, ne? Net dat do vläit nach en hidden secret ass, nee. Lo muss mer iergdi kucken do eropzekommen, ne? Oh Gott, lo beweegt sech dat do nach viru. Mengs kéint net wouer sinn. An am Fong misst et zimmlech einfach sinn, andeems mer eis elo hei dru ketten. Voilà, hei eng Kéier erëm kuerz ofwaarden. Also dir mierkt, sou schwéier ass dat Ganzt elo net. Natierlech hei och eng Kéier checken, ob do näischt kéint sinn. Ech mengen, hei schléit d'Bowlingkugel mol net op. Nee, ech mengen, dat do war et da scho fir den Ufank. Hei och eng Kéier checken. Jo, also do mierkt der dann esou eng kleng Challenge mat de Bowlingkugel erëm an uh, et geet richteg gutt virun. Mee do muss ech wierklech soen, mir hu jo ee Level gesinn mat de Bowlingkugelen. Voilà, do ass da schonn de Fësch. Okay. Dat gëtt elo ganz interessant. Ähm, wat wollt ech soen? Mir haten eng ganz Level mat de Bowlingkugelen. Wisou se do dann net äh, rappen, fir direkt den High Level ze bréngen? Wahrscheinlech fäerten se, datt et hinnen ze schwéier gëtt. Voilà, dir mierkt, dat ass esou schwéier. Du muss eben Gläichgewicht kënnen halen. Gëtt eng Kéier erausgefuerdert. Ah, dat, oh, ja. Gläichgewicht hu mer anscheinend net. Mir hunn och de Fësch elo, musse mer erëm drun denken. Ähm, bësse méi ofwaarden, denken ech, an da geet dat. Voilà, sou. Voilà, esou gëtt ee mam Géigner och eens. An da komme mer mam Gläichgewiicht, gi mer direkt dem Thema vum Dësch a mer ginn hei laanscht. Jupp, maache mer esou. Natierlech elo eng Kéier nach hei Face checke ginn, ob säitlech do net nach eppes läit. Mee ech denken, Okay, ech hat scho geduecht, mir hätten d'Schriftroll awer verpennt. Ech denken, mer kënne viru goen. Jupp. Also eng, eng gutt, e gudde Level erëm, äh, mä wéi gesot, ob et sou gutt ass, dat alles eréischt elo ze bréngen, schwéier ze soen. Mal hei riwwer ze kommen, ne? Niveau och ze kontrolléieren. Ech nennen ëmmer Face-Checking, das ass leider sou. So, oh gutt, dat war knapp. An eng Kéier vun hei aus alles betrachten, géif ech soen. Ob do net nach iergendwou eng... Do war just eng Weste, jo. An déi aner Säit... Well ech ka mer virstellen, datt awer d'Schriftrolle iergendwéi sou gemaach ginn ass. Mee do mierkt der einfach, wéi dat Spill, also soe mer esou, wien och de ganze Projet elo bis zum Schluss gekuckt huet, dee gëtt belount, well ab elo gëtt et richteg schéin. An hei denken ech si mer och rëm fäerdeg. Rëm een Checkpoint. Natierlech och emol nach hei réckwäerteg, ob do näischt ass. Well heiansdo hunn se hunn se d'Saache gutt verstoppt. Oh, an hei kommen dann déi 3 Bulle matenee, gesinn ech. Dat ass jo mol richteg gäil gemaach. Mal eng Kéier kuerz ofwaarde vläit, ne? Also ech mengen doiwwer komme mer jo mol guer net hin, denken ech, do si mer eis eens. Nee. Okay, lo mol eng Kéier kuerz ofwaarde, Mister Bandicoot, an dann vläit elo aktivéieren. So, an do kéint jo erëm dann... Oh damn, mir musse wierklech esou erop ginn, well soss packe mer dat net. Okay, wat zum Däiwel hunn se sech do iwwerluecht? Ah, hei. Okay. Dat heescht, mir mussen do nach eng Kéier esou eriwwersprangen, denken ech. Dir mierkt, mäin Trick, deen, dee klappt hei zimlech gutt. An dat do war komplette Blödsinn, wat ech do gezapft hunn. Mir musse sou awer eriwwerkommen, well aneschters geet dat net. Sou, direkt hei reagéieren. Ja, déi gi sou futti. Enke kuerz Zäit notze fir anzefieren. Ah, nee, dat do ass eng gutt Passage, well ech, ech weess, wou d'Schriftroll ass. Déi wäert do sinn. Eng Kéier hei am kuerz ofwaarden an dann kënne mer esou afieren. Ach, mir kënne sou eriwwer sprangen. Voilà, hei ass d'Schriftroll. Wéi gesot, dat ass obvious. Do huet een alt e bësse Verhalt gehat am Sënn vun vu leschte Level. Sou. An domadder geet d'Rees da virun zum nächsten Checkpoint. Hei pake se da rëm déi déck Bullen aus. Ok, hei ennonner kënnt d'Schrift. Ah, do ass e Coupon, dat ass och schéi gemaach. An ech mengen, deen huele mer eis och mat. Elo hei eng Kéier erëm deen doten Trick. Fir eng méi Anlaufbahn ze hunn, denken ech. Wat mécht déi doten? Okay, déi mécht dat doten. Da si mer da mol dohinner komm. A mir kommen elo bei letzten Checkpoint, also de Level huet et wierklech erëm a sech. Muss hei eng Kéier luussen, okay, do kënnt se. Mee och, also den Opbau ass obvious, vu wat dee komm ass. Dat do ass och zimlech gutt oder schlecht, loossen ech mol einfach am Raum stoen. Tja, sou schwéier ass dat guer net. Sou, an dann hei einfach hilafen an den do mécht och nach den Elektrowälz fäerdeg. An jo, dann hunn dat erëm an 10 Minutte gemaach, respektiv a 7 Minutten de Level. An wëll dat erëm sou séier gaangen ass, mengen ech, gëtt erëm de Bonus, andeems ech iech en Online Spillchen uweisen. Also onroueg Kugelen, de Level ass tiptop gewiescht, ech hunn näischt ze bemängelen, mee menger Meenung no hätt de Level missen direkt kommen, wéi se d'Bowlingkugel introduséiert hunn. Kalamari Fuerschungslabor Video Hashtag 5628. Dëst sargähnlecht Objekt, Objet, ass an der ass e Relikt vun der aler Welt a wërt a gëtt strikt ënner Verschloss gehal. Also d'Ëffentlechkeet gesäit dat do net. Hu beim Botzen aus onexpress de Stecker gezunn, awer et geet nach ëmmer. Also good job. Do mierkt een dann erëm wann d'Inklings botze mussen, passen se och net gären op. Nujee. Déi zweetlescht Schriftrolle, do mierkt een also erëm, do kënnt och nach eng Kéier den Humor eraus. Nëmmen nach een Elektrowels, éier et an de Boss-Kesselportal geet. Also nächst Kéier steet dann Part 28 den nächsten Programm. Dir mierkt also, ech hu scho e bësse erëm geschafft, mee et. Et wäert elo e bësse méi laang erëm dauere bis ech deen nächste Part produzéiere wäert, well ech gutt am Programm sinn. Ech denken, mir gi lo wierklech an d'Nikopolis zréck an dir kritt nach ee Level dru gehaang, wou ech online mech bësse salzeg maan. Ech giff soen, mir ginn en plus eng Kéier Ranked nach, fir awer ze weisen, mir kennen och bësse Ranked spillen, och wa mer vläit elo verléieren erëm den nächsten Try, mee bon, dee ganze Ranked-Gedöns huet bäi Tell och zimlech d'Lappe gelooss. Sou, mir maachen natierlech nach eis professionell professionellen Unzuch. Mussen natierlech nach kucken, wou mer déi beschte Wäerter gehat. Also do muss nach, do gesitt der eng Kéier, wéi dat elo hei leeft. Voilà. An dann décken E-Sport hei, ne? Wat ass dat do iwwerhaapt scho méi fir en Detail? Lo léiert, lo léiert der mol dat Spill kennen. Zerstörer. Voilà. An d'Waff. Huel mer meng Main-Waff, do mierkt der dann äh, agefir Fläsch och net sou vill, also de Maximum weess ech net, ob ech dee mat de Waffen all Kéiers maachen, mee dat ass de Maximum deen ech hunn. Also mir ginn elo eng Ronn Ranked spillen an dann äh, hutt der de Part. Also wie elo seet e kuckt de Ranked méi no, well et Blödsinn ass, en interesséiert sech just fir d'Story, dee kann sech roueg elo ofschalten. Et ass wierklech just fir de Part ze fëllen. Wëll ech net elo nach an deen aner Level eraginn an dee bësse méi roueg wëll maachen an och nächst Kéier wäert bësse Ranked dobäi kommen. Wat den Erik eben an den Online Parts gemaach huet, och déi huet en zwar mëttlerweil meng ech ofgebrach, well en och d'Spill einfach flemmzeg ginn ass, ne. En huet d'Story och nach gutt fonnt, mee och online, et ass einfach Splatoon 1.5, do ass net vill ze soen. Voilà, mir hunn dann hei professionell E-Sportler, déi keen Tech hunn. Wëll se kee brauchen, wëll se ze gutt dofir sinn. Voilà. Zu zwee direkt hei dogéint halen ass wichteg. Elo hei vläit oppassen. Voilà, dat war ganz gutt. Mee dat do ass den Doud, wëll mer dann eng Sekonn net do opgekuckt hunn. Da mierkt der, wéi kompetitiv dat Ganzt ka sinn. A lo natierlech wäert erëm keen dohanne stoen. Jo, do steet erëm keen. Well dee Level esou, esou gäil ass. Na, déi do finishen dat instant, ne? Nee, okay. Also mir dat dann erëm d'Schlofpëlle sinn ënnerwee. Och ech hu lo do erëm gepennt, wëll se einfach laanscht mech gaangen ass. An kréien dat do hin. Onméiglech, gell? Jo, kuckt, kuckt iech déi Ausrüstung un, da wësst der Bescheed, wat an dem Spill einfach leeft, gell? Soll nach ee soe Splatoon géif spaasseg sinn. Gutt, mir hunn also do erëm eng an d'Schnëss krut. A well dat sou séier gaangen ass, gëtt nach e Level dru gehaang. Vläit packe mer et jo fir awer nach e Match ze gewannen. Also der mierkt och, de Level, d'Stufe huet näischt auszesoen, ob s de gutt oder schlecht bass. Mee et gi verschidde Leit hei am Land, déi menge jo, wat se méi spillen, wat se besser sinn. An woubäi, déi Ausso ass net ganz falsch, well wann s de dat Spill stonnelaang freaks, da bass de gutt dran. Méi ass et net. Et ass jo soss keng Konkurrenz do. Allez, op nach e Match. Well dat elo esou séier gaangen ass, wëllt mer do och alleng geschlof hunn, denken ech elo net. Et waren och aner Leit, déi do e bësse rëm verantwortlech waren. Mee do gesäit een dann, wisou een onmotivéiert ass, fir ëmmer Ranked ze spille, Kanner, ne? Dass, dat do ass einfach frustrant. Da ginn ech éierlech gesot an d'Standardkämpf mer einfach Spaass erlaben. An jo, kucke mer elo eis hei un, erëm e puer Leit ze fannen. Vläit méi eng spannend Partie, schéi wier et fir iech. Voilà, mir hunn se fonnt. Na, mir kucken eis dat elo wéi gesot och do erëm un. Also de Format gëtt elo ebe méi esou gehandelt, well ech, bon, natierlech och en negative Punkt, well d'5 Levels missten awer och bësse méi Bësse méi laang sinn, mee ech denken dat ass eben, vue dat ech Splatoon 1 gespillt hunn, gëtt Nintendo do erëm de Leit d'Chance déi Splatoon 1 net gespillt hunn fir iwwerhaapt an der Welt 5 eens ze ginn, well dir gesitt d'Passagen do, do hunn ech eben elo dee Moment ofgerappt, mee ech ka mer gutt virstellen esou Leit déi fir d'éischt Kéier Splatoon elo gespillt hunn an hirem Liewen, déi hu Krämpes. Ja, wann d'Leit keng Faarf méi hunn, ne? Kënnt de lo mat mer oder net? Voilà, kënnt mat mer. Okay, hei geet déi Säit. Ma jo sécher, schwämm mir hei erëm méi. Kënnt en do rop? Ah, ech mengen net. Dach, dee packt dat. Voilà, also dir mierkt et, et geet eng Kéier déi eng Säit an et geet eng Kéier déi aner Säit. Ech denken, mat engem Lose an engem Win kann ech iech hei loossen. Also do mierkt der einfach wéi kompetitiv dat Spill ka sinn. Ech maachen dem Wee fräi déi eng Säit. Sou soll de Goldfish sinn. An hie geet einfach säin eegene Wee. Ei, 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 ei. De mierkt der dann och, ech sinn elo scho beim Ok. Also wann ech elo nach eng Kéier ëm 10 mol gi verléieren, wär kee Problem. Mee bon, ech loossen iech wéi gesot elo, ech soen iech Merci fir d'Kucken. Dat war alt och eng Kéier e bësse rëm de Ranked Goldfësch-Modus. Also Vläit kënnt jo nach bis de leschte Part en neie Modi hei eraus, mee ech denken éischt net. Ech loossen iech, thanks for your interest and see you later, allez ciao ciao.